Bore da, a croeso cynnes iawn unwaith eto I gwasanaeth yma yn shed gweddi yn Edarn, yn Tyn yr Ardd yma yn Edarn. Mae o'n braf iawn I fod yn eich cwmni unwaith eto. I hefyd yn rhyw fendith o dod at ein gilydd yn y ffordd anarferol yma, ond eto mor werthfawr I fod efo'n gilydd, I rhoi mawl a diolch i'r arglwydd, I weddio gyda'n gilydd ac I cyfri ein bendithion. Heddiw mae'n 6 Sul yn hymor y Pasg, so da ni'n dod at diwadd tymor y Pasg. A hefyd yn y calendar yr eglwys mae o'n Sul y Gweddia, Rogation Sunday yn y Saesneg. Ac yn draddodiadol yn y byd amaethyddol, roedd o'n cyfle I bobl fynd o gwmpas y pentrefi, o gwmpas y plwyfi, ac I ofyn am fendith Duw ar y pentrefi ac ar y tir. Ac ein bod falle ni'n teimlo bod ein ffinia ni wedi ein cyfyngu yn ystod yr amser rhyfedd yma, mewn un ystyr yn unig ydy hynny. Mewn ystyr arall mae ein ffinia ni wedi ehangu mewn gymaint o ffyrdd wahanol. A hefyd wrth feddwl amdan ein bendithion, efallai bod ni'n ail ystyried beth yw ein bendithion, beth yw ein blaenoriaethau. Felly gan feddwl am y ddau beth yna, ein ffinia a'n bendithion, gadewch chi paratoi ein hunain amdan ein gwasanaeth. Trowch y teledu ffwr, trowch y radio I lawr, goleuwch canwyll, steddwch yn gyffyrddus, a tywelwch eich meddwl a'ch corff, a paratowch I wrando a derbyn yr ysbryd glân yn ein mysg ni bore yma. Dwi am ddefnyddio y taflen sydd wedi cael ei paratoi gan yr esgobaeth. Os ydych chi wedi lawrlwytho hi, gewch chi ddilyn gyda fi. Ac yn agoriadol felly, dwi am ddefnyddio chydig o eiriau o Salm 66. Bendithiwch ein Duw o bobloedd, a seiniwch ei fawl yn glywadwy. Dewch I wrando chwi oll sy'n ofni Dduw, ac adroddaf yr hyn a wnaeth Duw I mi. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Crist ddoe a heddiw, y dechrau a'r diwedd, Alpha ac Omega. Ef buai bob amser a phob oes. Iddo ef y borgogoniant a'r gallu, o oes I oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Cyn I ni symud ymlaen felly I glywed air yr arglwydd trwy'r ysgrythu'r lan, mae yna gyfle I ni gyntaf gwneud ein gweithred o edifeirwch, I edrych yn ôl dros ein bywydau yn yr wythnos dwytha, ar ein geiriau, ar beth ni wedi gwneud a dweud, a dod â bob dim at yr arglwydd gan ofyn am maddeuant. Trwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am faddeuant, rydw yn gofyn I Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Trigyrha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos I ni o Dduw dy drigaredd. Dwriaeth. Bydde di Dduw ein tad faddau I ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a roddi ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Y colegt am heddiw Sul y Gweddia. Holl alluog a thragwyddol Dduw, Yrwyd bob amser yn barotach I wrando na ni I weddio, ac yn arfer rhoi mwy nag yr ydym yn ei ddeisif na'i heiddi. Tywallt arnom amlder dy drigaredd, gan faddau ni'r pethau mae'n cydwybod yn ei hofni, a rhoi ni'r pethau daionus hynny, nad ydym yn deilwng i'w gofyn, ond trwy haeddiannau a chyfryngdog dy fab Iesu Grist ein harglwydd.
Amen. Daw'r darlleniad gyntaf o lyfr Actau'r Apostolion. Pennod 17. Hanes Paul yn Athen. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus a meddai, bobl Athen, yr wyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn drach rhyfyddgar, oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysygredig, cefais yn ei plith allor ac arni'n ysgrifenedig, i ddiw nid adweinir. Yr hyn ynte, yr ydych chwi'n ei addoli heb ei adnabod, dyna'r hyn yr wyf fi'n ei gyhoeddi i chwi. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef, ac yntau'n arglwydd nef a dear, yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef chwaith a dwylo dynol, fel pai arno angen rhywbeth, gan mai ef ei hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl a'r cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd, i breswylio ar holl wyneb y ddaear, gan osod cyfnodau penodedig a therfynau ei preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw, yn y gobaith y gallent rywffordd ymbalfalu amdano, a'i ddarganfod, ac eto nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom, oherwydd ynddo ef rydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir, y dywedodd rhai o'ch beirdd chwi, canys ei hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Os ydym ni felly yn hiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i aur neu arian neu faen, gwaith nadd celfyddyd a dychymyg dyn. Yn wir, edrychodd Duw heibio ei amserau anwybodaeth, ond yn awr y mae'n gorchymyn i bawb ym mhob man edi farhau, oblegydd gosododd ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, trwy ŵr a benododd ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy atgyfodi ef oddi wrth y meirw. Grandewch ar yr hyn a mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Daw'r ail ddarlleniad o lythyr cyntaf Pedr. Y trydydd bennod. Adnod 13 ymlaen. Felly, pwy aw na niwed i chwi os byddwch yn selog tros ddaioni? Ond hyd yn oed pe ddigwyddau i chwi dioddef o achos gyfiawnder, gwyn eich byd. Peidiwch ei hofni hwy, a pheidiwch â chymryd eich tarfu, ond sancteiddiwch Grist yn arglwydd yn eich calonnau. Byddwch yn barod bob amser i roi ateb i bob un fydd yn ceisio gennych gyfrif am y gobaith sydd ynoch. Ond gwnewch hynny gydag addwynder a pharchedig ofn, gan gadw eich cydwybod yn lan, ac yna, lle rydych yn awr yn cael eich sarhau, fe godi'r cywilydd ar y rhai sy'n dilorni eich ymarweddiad da yng Nghrist. Oherwydd gwell yw dioddef, os dyna yw yllys Duw, am wneud da nac am wneud drwg. Oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros y pechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwy'n chwi at Dduw. Ei roi farwolaeth o ran y cnawd, fe gwnaed yn fyw o ran yr ysbryd, ac felly, yr aeth a chyhoeddi ei genadwri i'r ysbrydion yng ngharchar. Yr oedd y rhieni wedi bod yn anifydd gynt, pan oedd Duw yn ei emynedd yn dal i ddisgwyl yn nyddiau Noa ac adeiladu'r arch. Yn yr arch fe achubwyd ychydig sef 8 enaid trwy ddŵr, ac mae'r hyn sy'n cyfateb i hynny, sef bedydd, yn eich achub chwi yn awr, nid fel modd i fwrw ymaith fydreddi'r cnawd, ond fel at Dduw, trwy atgyfodiad Iesu Grist. Gwrandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Gwrandewch rwan
Efengil yr arglwydd yn ôl Sant Ioan. Pennod 14. O'r 15fed adnod ymlaen. Addo'r ysbryd. Os ydych yn fy ngharu I, fe gadwch fy norchmynion I, ac fel fyna finna i'm tad, ac fe rydd ef I chwi eriolwr. Ac fe rydd ef I chwi eriolwr arall I fod gyda chwi am byth. Ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Rydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi y mae'n aros ac yna chwi y bydd. Ni edawaf chwi'n am ddifad, fe ddof yn ôl ato chwi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd fy ngweld I ddim mwy, o byddwch chwi'n fy ngweld, fy mod yn fyw, a byw byddwch chwithau hefyd. Yn y dydd hwnnw byddwch chwi'n gwybod fy mod I yn fy nhad, ac bod chwi yno fi, a minnau yno chwithau. Pwy bynnag y mae fy ngorchmynion I ganddo, ac sy'n ei cadw hwy, yw'r un sy'n fy ngharu I. A'r un sy'n fy ngharu I, fe'i cerir gan fy nhad, a byddai finnau yn ei garu, ac fy ymlygu fy hun ynddo. Meddai Judas wrtho, nid Judas Iscariot. Arglwydd, be sydd wedi ddigwydd I beri dy fod yn mynd I ddamlygu dy hun I ni, ac nid i'r byd. Atebodd Iesu ef. Os yw rhywun fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair I, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fyddawn ato a gwneud ein trigfo gydag ef. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo I Dduw. Parodd Dduw ein geni ni o'r newydd I obaith bywiol. Trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Amen. Fel mae sawl un ohonych chi dwi'n siŵr wedi sylwi, mae trafodaethau ynglyn â crefydd a ffydd wedi dod yn fwy a fwy amlwg. A gwelai astudiaeth yn ddiweddar yn honni bod un allan o bob 4 yn troi at gwasanaethau ar-lein yn ystod yr argyfwng yma. A byna bobl yn gwneud ymchwil I fewn I gweddi ac I weddio. O pam hynny? Rhaid ni feddwl amdan hynny yn ddwys. Pam fod y holl bobl yma sydd falle erioed wedi sefyll ar drothwy'r eglwys yn troi at ein gwasanaethau ni ar-lein, yn dechrau feddwl fwy am y bywyd ysbrydol. Mae ganddo ni gyfrifoldeb felly I fod yn barod I ateb i'r cyfle yma. A mae pregath Paul yn Athen a llythyr cyntaf Pedr yn cynnig canllawiau I ni wrth I ni geisio ymatab I chwilfrydedd gynulleidfa newydd, ac efallai yn adnewyddu ein bywyd ysbrydol ninnau hefyd. Nid oes unrhyw argyfwng, unrhyw storm wedi'n gwynebu heb i'r arglwydd darparu rhyw cyfle I ni gwneud newidiadau a cychwyn o'r newydd. Felly, os rydw yn gwrando ar Pedr ac yn trio bod yn barod I bob amser roi ateb I bob un fydd yn ceisio gennym cyfrif am y gobaith sydd ynddo. Mae ganddo ni eiriau Paul hefyd fel sail da I gychwyn arni yn ei araith yn Athen. Sylwodd Paul wrth fynd o gwmpas y dre bod na llawer o alloria I ddiwiau wahanol. Oedd nhw'n cyfro bob dim. Ac oedd na un yna yn wag, i'r Duw anadnabyddus. Y Duw just rhag ofn. Duw y bylcha falle. Llwyddodd Paul I adnabod yn yr allor wag yma, yng nghanol bobl dysgiedig, athronyddol, ymarferol, bod yna bwlch yng ngwybodaeth y groegwyr. Ac mae'r un peth yn dal yn wir heddiw yn tydi. I nifer fawr o bobl, mae'r Duw anadnabyddus yn byw yn ein dychymyg, ond yn dirgelwch.
Os rydym ni wedi sicrhau ein bod wedi gwneud bob dim a fedrwn i cadw ein hunain yn ddiogel, yn iach, yn llwyddiannus, yn boblogaidd, yn hapus, yn annibynnol, oes na le ar ôl i dduw arall? A pa fath o dduw fysa hyn? Efallai rydw i'n chwilio am dduw i roi bai arno, neu i cwyno ac i achwyn arno. Neu Duw hyd a lledrith yn cywiro pob camgymeriad gyda'i ffon hyd. Ond fel yr eglurodd Paul, nid Duw felly rydym yn trafod nage. Nid Duw sydd wedi greu yn ein dychymyg ni mwyn trwsio'r pethau rydym yn anfodlon arnynt. Ond yn hytrach Duw sydd yn ganolog, yn hanfodol i'r holl creadigaeth. Ac yn fo ef yr ydym yn byw, ac yn symud, ac yn bod. Ac yn fwy na hynny, nid Duw amhersonol, o oes cenhedlaeth di-wybodaeth, ond Duw byw, ymhresennol heddiw, yn ein mysg ni, trwy nerth yr ysbryd glân, ein eiriolwr, fel y gelwir gan yr Iesu, ysbryd y gwirionedd. Ac efallai, dyna'r arwydd cryfa fedrwn ni ei gael o beth sy'n digwydd i achosi gymaint o diddordeb mewn crefydd, ffydd a'r bywyd ysbrydol. Mae'r ysbryd glân, rhodd Duw, ar waith ac yn agor colonnau bobl i presenoldeb yr arglwydd. Os hynny, mae ganddo ninnau cyfrifoldeb i groesawu bob ymholiad, bob cwestiwn, ac ia, bob her, oddi wrth bobl sydd yn estyn un troed dros y drothwy. Rhithiol, wrth gwrs. Ond efallai mae'r sefyllfa presennol gyda'r adeiladau ar glo wedi agor i ni ddrysau eraill. Drysau fewn i cartrefi a chalonnau bobl, ble mae'n bosib iddynt cwrdd ar arglwydd mewn ffordd wahanol. A mae yna gyfle i ni hefyd adfywio ein perthynas ni ar arglwydd, trwy rym yr ysbryd glân, sydd ddim yn ein gadael yn amddifad, ac yn amlygu'r Iesu ynddo'n yng nghanol y siom a'r ansicrwydd presennol, fel y mae'n gwneud erioed. Ac i bobl sydd yn chwilio am sicrwydd a gwirionedd, a sail cadarn i sefyll arni yng nghanol tymhestlwydd yr oes, mae gweld a clywed eraill, ni, yn mynegi ein ffydd, yn barod i rhoi atab am y gobau sydd ynddo'n, o'r stafell fyw, y bwrdd gegin, neu'r shed yn yr ardd. Mae hynny'n dangos yn fwy nerthol nag efallai unrhyw beth arall, beth yw natur y Duw yma sy'n yn ein cynnal ni, yr ydym yn byw, ac yn symud, ac yn bod ynddo. Amen. Gadewch i ni felly, troi at yr arglwydd mewn gweddi. Ac unwaith eto dwi am ddefnyddio ychydig o eiriau o Salm 66 i agor ein cyfnod yma o weddio. Gwaeddais arno am gennau, ac roedd moliant ar fy nhafod. Pe bawn wedi coleddu drygioni yn fy nghalon, ni fiasai'r arglwydd wedi gwrando. Ond yn wir, gwrandawodd Duw, a rhoi sylw i lef fy ngweddi. Felly gadewch i ni cyflwyno ein gweddia i'r arglwydd. Gweddiwn ar y tad, ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio'r efengil a'i chyhoeddi, i gydweithio gyda'i gilydd ar draws y cenhedloedd, i fod yn un mewn ysbryd a chariad. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn ymheddwch,
a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn am doethineb, am pwyll, am cydweithrediad a cydsafiad gyda'r bobl mwyaf bregus mwyn I diogelu. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trwy'r ha. Gweddiwn dros y claf a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion, gan feddwl yn enwedig amdan ein henoed a'n bregus, y rhai sydd yn unig ac yn dioddef ar ben eu hunain, a'r teuluoedd a'r staff sydd yn edrych ar ei hôl. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trwy'r ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau, a'n cyfeillion a phawb a garwn, ar wahân, ond gyda'n gilydd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trwy'r ha. Ac wrth feddwl amdan y ffiniau a ddylsyn ni wedi ei gerdded heddiw, cofiwn hefyd amdan y ffiniau sydd yn cadw bobl ar y tu allan, sydd ymneilltio nhw sydd mwyaf bregus, gan feddwl yn enwedig heddiw amdan y ffoaduriaid yn y gwersyll fwyaf yn y byd yn Cox's Bazar yn Bangladesh, lle mae Covid-19 wedi cychwyn gweithio. Gweddiwn y bobl sydd yn cael ei dal mewn gwersylloedd ffoaduriaid yn Syria, ac yn Calais, ac yn yr Yemen. Gweddiwn y rhai sydd yn trio diogelu eu hiechyd yn fanna, heb digon o dŵr a sebon a ddim glendid. Cofiwn amdan y ddigwyddiad erchyll yn yr ysbyty yn Afghanistan, am yr mama a'r plant newydd anedig. Gweddiwn yr atad, ddod lawr, a lledaenu ei heddwch dros pawb sydd yn dioddef. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros ein gweithwyr yn y rheng flaen, y gwasanaeth iechyd, ein gofalwyr a glanhawyr, yr heddlu, y dynion post a'r binia, y gwirfoddolwyr sydd yn rhedeg y banciau bwyd ac yn codi prescriptions ac yn helpu mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Gweddiwn dros ein ffermwyr ac amethyddwyr a phawb sydd yn gweithio ar y tir. Gweddiwn amdan ein llywodraeth leol, sydd yn gweithio mor galed I diogelu pawb. Gweddiwn dros athrawon ac ysgolion a pawb sydd yn gweithio o fewn y byd addysg, am ei diogelwch. Gweddiwn dros ein teuluoedd, ein plant a pobl ifanc. Dros ein gwasanaethau iechyd meddwl, a pawb sydd yn diodda gyda iechyd meddwl sâl ar hyn o bryd. Ac yn olaf, am pawb sydd yn byw mewn ofn yn ei cartrefi, oherwydd trais yn y cartref. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt, I drigaredd a nodded Duw. Da trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, a'n gweredwr Iesu Grist. Amen. Bendigedig fyddo Duw, am na throdd yng ngweddi oddi wrtho, na'i ffyddlondeb oddi wrthyf. A gyda'n gilydd a chyda phawb ar draws y byd, a droddwn gyda'n gilydd yr gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ni'n ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth,
eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Holl y lluog Dduw, a'r ychwygaist angau trwy dy uniganedig fab, ac agoraist i ni borth y bywyd tragwyddol. Bydded i ddras ein rhagfleini a dyrodd ei syfiadau da yn ei meddyliau, fel y gallwn trwy dy gymorth parhaus di, ei dwyn i berffeithrwydd cyfiawn. Trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd Crist yn wir. Bendithied Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Cyn i ni ddod at diwedd ein gwasanaeth gyda'n gilydd un o ddau o hysbysebion, mae yna croeso chi ymuno â ni yn Bro Madryn yn ein bore coffi trwy cyfrwng Facebook Live, trwy Zoom, sori. Os ydych chi eisiau ymuno â ni efo bore coffi, gyrwch neges a gawn ni gyrru'r ID i chi ymuno â ni trwy Zoom. A hefyd ar nos Iau mae gen i astudiaeth Beibl hefyd trwy Zoom. Gyrwch neges os ydych chi eisiau bod yn rhan o hynny. Fi'n gobeithio'n wir fydd yr wythnos yn dod o'n blaenau ni yn rhoi bendithion i chi. Bod llawenydd yr arglwydd mynd i llenwi chi. A bod sail cadarn yr arglwydd o dan eich traed i cadw chi yn gry. A cofiwch, mi dydych chi ar ben eich hunan. Ac er bod yn strydoedd yn wag, mae'n clona ni yn llawn. Felly i gloi, dwedwn gyda'n gilydd y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd gyda ni oll, beth bythoedd. Amen. A fendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fydd gyda ni oll, beth bythoedd. Amen. Hwyl fawr, a tan y tro nesaf.